Atu tindan kan tuahmi cu Disability Civic Education ti si i, မသန်စွမ်းသူများ ပြည်သူအသိပညာပေး tindan si. Ziangruangah so kan tuah ti len kan rampi tu ah hin democracy uknak ah kan thleng aw rero. Democracy uknak timi cu kan zapi te i ramsung ummi rampi miphun kan zate i telkhawmnak ding hmun a si. Sikhalsehla tu tiangah kan ram sungah a bikin Chinmi sungah siseh, rualban lo pawl hi midang vekin pawlkomh theinak, telawk theinak an nei ve lo. ရွေးကောက်ပွဲ tivek khalah me tivek tla an pek thei lo. Cule democracy tivek hi ziang so si ti tla an thei lo i, cule democracy i a telmi le me pek ding a thupit zia tla hi tampi in an thei lo. Curuangah democracy timi ahcun kan zapite tel ding si ruangah rualban lo tla, မသန်စွမ်း pawl tla zapite tel ṭheh ding an si. Cumi ruangah himi tindan kan peknak a sin မသန်စွမ်း pawl in democracy cu ziangvek si ti an thei ding i, ရွေးကောက်ပွဲ timi election ti hi ziang ruangah so a thupi ti kha an thei i, anmah thinlung rori in hihi ရွေးကောက်ပွဲ 2020 ရွေးကောက်ပွဲ ah an tel theinak ding le democracy ah hin မသန်စွမ်း pawl tla an tel ṭheh theinak dingah cumi tumtahnak in မသန်စွမ်း pawl minung 29 atu ah hin tindan Kalaymyo ah tindan kan peknak a si. Ziangahtile kan Kawlram sungah 2.3 သန်း hi မသန်စွမ်း pawl an si. Curuangah အသက်18 kum 18 tlun မသန်စွမ်း cu a mal bikin ting 10 kan um ding. Ting 10 timi hin kan rampi hrangah a sia le a ṭha hril theinak dingah vote hi မသန်စွမ်း pawl in kan nei si. Asinain tuihlan ahcun မသန်စွမ်း pawl hi anmah tein vote an pek thei lo i, election a thlen hlanah an inn tivek ah an pekter ṭheu i, cumi hman cu anmah duhnak a sin hrilnak an nei lo. Mi in an duhduh an pekter men. Curuangah atu i kan zir bikmi cu mah thinlung rori in mah duhmi party kha hril i, kan ram hrangah a ṭha bik dingmi ti mah ကိုယ်တိုင် i hril ding, mah ကိုယ်တိုင် i sin vote pek theitu dingin tuṭum ah hin kan zirhnak si. Ziangahtile kan zapi ten ပြည်သူလူထု kan si, rampi sung i ummi minung kan si ruangah kannih tla rampi hrangah ṭangkaimi pakhat kan si ve timi kha kan zir duhsannak si. Atu ah 2015 ရွေးကောက်ပွဲ kha kan zoh sal tikah မသန်စွမ်း pawl tampi me an pek thei lo. Cule cu hman si loin tuni ah a rak suakmi sung ihsin မသန်စွမ်း kum 18 luan zo nain ရွေးကောက်ပွဲ ah me pek dah lo pawl tampi an um. Cucu ziang ruangah so me nan pek lo ti kan sut tikah kan hrangah fehnak ding a remcang lo tiah an ti. Ziangahtile မဲရုံ pawl kha inn ṭhat hnih par tivek ah tla မဲရုံ a si. Cule ṭhenkhat cu wheelchair tivek feh theinak tla um lo. Cumi ruangah khan an feh thei lonak san si. Cule အမြင်အာရုံ မသန်စွမ်း pawl, mitlam, မျက်မမြင် pawl hrang khalah khan a simpinak ding an tuahsak lo. Curuangah cule ṭhenkhat pawl cun တန်းစီ timi kha kannih cu မသန်စွမ်း pawl hrangah cun reipi တန်းစီ tivek tla kha a har, mi hnen i din tivek tla kha a har ruangah, cumi ruangah cu a tam sawn cu me kan pek thei lo tiah tuni ah tla an sim i, 2015 hrilnak kan zoh tikah tla kan thei. Curuangah မဲရုံ hmuahhmuah hi a tangah zokhal lutsuak thei ding, olte lutsuak thei ding le wheelchair i a tomi keimah vek pawl khal me an pek theinak ding le ချိုင်းထောက် khal siseh, mit i a hmu thei lomi pawl hrang khal in me an pek theinak dingah timhtuahsak ding si. Cumi lawnglawng ah a hmaanmi democracy, kan zapite tel theimi democracy timi hi kan thleng thei ding a si. ရွေးကောက်ပွဲမှာ မသွားနိုင်တာလေ၊ ဘယ်မှမသွားဖူးတဲ့ခါကျတော့လေ၊ နားလည်တာလည်းသိပ်မရှိဘူး။ ပြီးရင်လေ လူတောထဲမှာလည်း မသွားဖူးဘူးဆိုတော့ နည်းနည်းလေး ကြောက်လည်းကြောက်တယ်၊ ရှက်လည်းရှက်တယ်။ ပြီးရင် ပို့ပေးမယ့်သူလည်း မရှိဘူး။ အဲဒါကြောင့် ရွေးကောက်ပွဲမှာ မပါဝင်နိုင်တာပါ။ Khuabawi zong nih, innchungkhar khar zong nih, တာဝန်ယူမှု တာဝန်ခံမှု a um lo caah me zong ka pe kho lo tu tiang ah. မှတ်ပုံတင် a tuah lo awk ṭha lo le na tuah cang la an ka ti ruangah ka tuah i thla 2 lawng a rau rih ka tuah thlunak hi. Mai wheelchair zong hi ka neihnak hi kum 3 kum 4 lawng a rau rih. Cu ruangah lampan siatuaizi zongah siseh, hlei ka ṭhet um lo ruangah a har. Aho zong nih ṭawan yu hmuh, ṭawan khan hmuh um lo ruangah khan me zong tu tiang ka pek khawh lonak a si caah, cuahcun bawmhnak tampi kan hal hna. Hmapunṭi tuannak veranda ah leng lakah ruahsur lak hna kan dir peng le saupi kan um. Takhan har lengmeng tein hmapunṭin kha minung pahnih pathum nih an ka zulh peng le ruahsur lak hna kan kal tawn. Har ngai in an ka tuah piak caah kai lawm. Hmapunṭi ka tuah thlunak hi thla 2 thla 3 lawng a si rih. Cu ruangah cun me ka thlak khawh lonak zong a si. Me thlak khawhnak ding ahcun atu kan chim bantukin ṭawan khan hmuh, ṭawan yu hmuh um ahcun zei paoh a sinpi ko la ti kha zumhnak ka nei.